plơi pla khăp ing Jrai New Free mơthưr kơ ană plơi pla grăp hrơi mông grăp lĕ. Yua anŭn hrơi anai mơi hmâo mơnit mông ayŏng adơi plơi pla ah mơi mơdah hăng tơlơi ră ruai kơ bruă kơ tơlơi rŭng răng ƀing kơnuk kơna Yuan. Yua anŭn bruă hrơi tơm brơi kơ mơi hmâo lăng tơlơi pơhing kơ tơlơi rŭng răng kơ tơlơi lŏn ala. Yua dah mơ̆ng bruă mă laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip tơ ñu. Mơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng kơpul ƀôn hơgŭm. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng kơpul ƀôn hơgŭm tơ ñu lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Ră anai lĕ đa tŭ ư ƀĭt kơ tơlơi arăng trŭn pơkra ƀơi anih sang jơnum prŏng anih Hà Nội. Laih dơ̆ng hơklah lĕ ñu ƀu tŭ ư. Yua anŭn mă dua gah anŭn lĕ ñu hmâo pơrơjah dơ̆ng tơ ñu laih tui păng bruă. Đa hmâo lĕ tơdah kiaŏ tui hăng čar rĕč ngao brơi hăng tơlơi phiăn ngă sang jơnum prŏng. Ñu yua Hội Thánh Vatican nao ngă ƀơi anih Hà Nội. Laih dơ̆ng đảng tơ ñu rơngă. Yua anŭn hmâo đa mơnuih ñu laĭ, tơdah ta ƀu tŭ ư ôh mơsĕ hăng tơlơi anŭn. Hiư̆m pă ta hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta thâo đĭ piar tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Yua anŭn lĕ ñu lĕ ƀu hmâo ană ƀôn sang. Hơget ta kiăng prăk kông ngăn ta, mơ̆ng pă ta mă. Ƀu hmâo ôh ană ƀôn sang, hiư̆m pă ta thâo djru kơ dram gơnam. Sa čô lĕ. Hmâo sa tơpul sa gah dơ̆ng ñu lĕ ta ƀu kiăng dram gơnam mơ̆ng rơngiao ôh. Ta hơdip hlâo adih, thŭn 75 adih. Hlâo kơ anŭn, ta hmâo hơdip mơ̆ng čar rơngiao lĕ. Ta hơdip dơ̆ng ta hơdip mơ̆n. Yua anŭn ñu lĕ hă anai yơh, ta lĕ ta hơdip yua ană plơi pla, hơdip yua mơ̆ng čar rơngiao, gum gôp prăk, ƀôdah hăng tơlơi mă bơnga. Pơ đưm dih, hiư̆m pă ta dưi hơdip mơ̆n. Anŭn sa čô lĕ dơ̆ng, ñu lĕ rơnŭk hlâo, rơnŭk thŭn 75, hăng rơnŭk anai ñu phara. Yua rơnŭk 75 anŭn lĕ mơnuih ană ƀôn sang, ñu ƀu thâo internet, ƀu thâo tơlơi pơhing, ƀu hmâo thông tin báo chí mơ̆ng rơngiao ôh, kơnơ̆ng thông tin báo chí trong nước đôč. Ñu čih tơdah tơ ñu ră ruai hyu pia hyu đôč. Hă anai trang mạng xã hội hă anai lan tràn thế giới. Ƀu kiăng, đuaĭ hyu ôh ăt thâo mơ̆n tơlơi pơhing grăp hrơi mông truh ƀơi lŏn anai. Čar anai phui ƀơ̆ng đĭ, čar adih ƀu phui ƀơ̆ng đĭ, dram gơnam mă. Dram gơnam anai đĭ hrơi anai, kơphê ƀôdah đĭ, ƀôdah pơdai ñu thâo abih mơ̆n, ñu lĕ. Anŭn anai ta anai ta nắm cơ hội, ñu lĕ. Ta tŭ ư ƀĭt, ta khŏm đĭ piar lŏn čar. Anŭn ƀing dua hăng tơpul sa tơlơi ñu lĕ dah ta tŭ ư anŭn lĕ lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo phara ah jing hlŭn. Jing arăng git gai. Thuộc về phương Tây ñu yua. Nước ta vẫn còn nhưng mà đảng ta hết, ñu lĕ không còn đảng. Yua anŭn hă anai dua tơpul lĕ ñu rŭng răng pơmă. Ñu rŭng prŏng prin hăng tơlơi rơngot, hiư̆m pă ñu xử lý tình huống kơ tơlơi anai. Tui kơ mơi ră ruai kơ lu blư̆ dah lu črăn lan laih. Hiư̆m pă lu blư̆ lu črăn lan kơ mơi ră ruai. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Abih bang bruă mă tơngan hăng Mi, mất đảng còn nước. Mă tơngan hăng Trung Quốc, mất nước còn đảng. Yua anŭn dua anai hă anai truh hrơi anai ta ƀuh yơh. Vatican hă anai nao ƀơi anih hlâo adih, lăm lơ 27 anŭn. Blan 7 ih ƀuh laih. Trŭn nao kiăng dưm phŭn tơlơi đaŏ, laih sang jơnum prŏng, laih mơnuih Việt Nam tŭ ư tơlơi đaŏ laih. Hăng ƀu hmâo tŭ juă tơlơi đaŏ pŭ dih pŭ anai. Mă mơ̆ng anŭn kah tar ƀar lŏn ala anai ñu lĕ. Tơdah ta mă bruă ta ư laih, mă bruă laih, dih dơ̆ng dram gơnam arăng či djru, vay vốn, djăp dram gơnam, ană ƀôn sang hmâo bruă mă. Pô anet mă bruă anet, pô prŏng mă prŏng, pô rơgơi mă bruă rơgơi, pô pơtô mă bruă pơtô. Abih bang bruă hăng lŏn čar tơpơngư, laih dơ̆ng tar ƀar lŏn ala či đĭ piar. Lĕ anŭn ñu nao ƀiă. Yua anŭn phương hướng Yuan anai ñu dah ƀu ôh tŭ mơneč tơ ñu, anŭn ñu dua gah. Ñu pơthâo luận đăk tơ ñu. Tui kơ mơi hmâo lăng, ñu yua báo chí online Việt Nam. Kơ tơlơi ră ruai anai. Ñu jing bình luận dua gah anai. Ñu lĕ đất nước Việt Nam không bao lâu sẽ trở lại gặp ánh sáng mới, ñu yua. Yua hơget ñu lĕ. Ƀu hmâo sui ôh ñu či bưp tơlơi pơngač phrâo. Mơ̆ng tơlơi pơngač phrâo hiư̆m pă. Ƀing hă anai, ƀing kơnuk kơna hă anai hiư̆m pă, ƀing pơsun ngăn anai. Ƀing kiaŏ prŭng ană ƀôn sang anai. Ƀing hyu mă rơdêh ană plơi pla đuaĭ hyu kơ Hà Lan anai. Ƀing hyu čăm piêng anai, ƀing tui wai kơ tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anŭn ñu ƀu hmâo prăk mơ̆n tah. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn tơm công chức nhà nước pô anet pô prŏng lĕ có thể ñu ƀu hmâo mơnuih tăng cường kơ lĕ ñu yua an ninh dơ̆ng tah. Mơ̆ng anŭn ñu kơtưn kơ mă bruă công ty. Yua anŭn ñu lĕ dua gah mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă. An ninh, ƀôdah công an, ƀôdah hơget arăng ruah lu nhất ñu. Ñu lĕ có thể tương lai mai sau ñu lĕ. Đất nước không còn. Ñu yua công an hoặc là cơ động như ngày xưa. Ñu lĕ mơ̆ng anŭn lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu lĕ ngân sách Việt Nam chỉ đầu tư về quốc phòng. Quốc phòng là tức là đầu tư về biên giới đôč, ƀu hmâo đầu tư trong vốn, trong tơlơi amăng plơi pla ôh, kơ tơlơi nguồn, ngăn prăk ñu anŭn. Ƀu hmâo tuh ană ƀôn sang. Ră anai ih thâo mơ̆, mă mơ̆ng thŭn 2001, riêng kơ prăk ngân sách ñu tuh, truh hă anai lĕ, truh 2022, 23 anai lĕ, đặc biệt 2021, 2022, 23, lu nhất prăk. Prăk ngân phòng ñu tuh kơ prăk mơnuih ling kơhan. Điểm nóng nhất là ở Tây Nguyên. Ñu tuh prăk ƀu yơh. Anŭn yơh tơlơi anai á, tơlơi prăk lăm sa thŭn ñu tĭng anŭn tơm nghìn tỷ. Ñu tuh prăk. Riêng khu vực năm tỉnh Tây Nguyên. Ñu wai. Ñu ƀuh laih, tơlơi suă prăk tơlơi ñu tuh prăk. Ih lăng ih ană ƀôn sang ta, ih lăng ñu lăm sa čô mơnuih ñu ngă, ñu hă anai là riêng kơ Tây Nguyên hă anai là lăm sa čô mơnuih giao thông. Kơ mô tô đơn giản đôč, brơi ană ƀôn sang ta ƀuh. Lăm sa čô mơnuih giao thông là hmâo klâo čô. Anŭn klâo čô dah ñu mă prăk ană ƀôn sang lăm 100.000, djăp mơ̆ hă? Ƀu hmâo djăp. Klâo čô ñu ăn chia. Với công quỹ nhà nước. Ih ƀuh. Yap trung bình đôč, ƀiă đôč anŭn, klâo čô anŭn. Ñu ñăn tăm hiư̆m pă, sa čô ñu mă giao thông hŏ, mô tô ñu. Dua, công an. Klâo, bảo vệ. Pă, du kích. Hmâo pă čô. Rơma hăng cơ động. Cơ động giám sát ta yơh. Ih ƀuh yơh. Lăm rơma čô ñu anai ñu mă ană ƀôn sang ha čô lĕ 100 ñu djăp ƀuh ñu phak ih lăm khŏm 10 triệu. Anŭn kah ñu dưi hmâo hoa hồng kơ ñu. Biă dah prăk blan kơ đang bao nhiêu anai yơh. Yua anŭn tơlơi anai ñu truy xét ƀing, ñu iâu anŭn ƀing kŏ kơi khnâo khnăk ta ñu tŭ thảo luận laih dơ̆ng tŭ pơmĭn kơ hiư̆m pă ñu xử lý với tình huống sắp tới. Anŭn ñu lĕ đất nước Việt Nam hmâo tơlơi hning rơngot amăng trong nội bộ kơ đảng. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih ană ƀôn sang anai lĕ kơsem lăng kơ ñu, hiư̆m pă ñu xử lý tình huống anai. Ñu ơ laih, pơdah ñu, ñu ƀu ơ ôh. Pơdah ñu ơ laih, pơdah ƀu ngă ñu soh. Pơdah ñu ƀu ơ ôh, ăt ñu djai mơ̆n. Yua anŭn ñu ƀu thâo đŏm pơjing ôh. Yua anŭn tơlơi Jrai New Free anai lĕ, mơi mơdah mơđung kơ abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh pơklă. Tui mơ̆ng anai pơ anăp Việt Nam hă anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Tui hăng ñu bình luận trong tơ ñu. Việt Nam ƀu hmâo mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo công an lu ôh. Laih tơkăn hmâo cơ động lu mơ̆n. Cơ động hă anai lĕ ñu prăk mĕt. Tơdah ñu dưi ngă anăp anai lĕ amăng thŭn 2023 anai truh 2024, ñu dưi ngă anai lĕ jing Việt Nam không còn đảng, không còn đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu hmâo đảng Cộng sản anŭn tah, ñu hmâo đa đảng, đa nguyên. Kiăng tơ ñu mĭn, phương hướng ñu thảo luận tơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn anai ană ƀôn sang ta ñu pô ñu lĕ đĭ pơyar. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hợp tác čar anai, hợp tác čar adih. Vốn đầu tư ngân sách tơ ñu lĕ ñu hmâo kơnơ̆ng đầu tư về biên giới, đầu tư về kinh tế. Dua gah đôč. Ră anai riêng kơ thŭn, tơlơi đối với đảng Cộng sản hă anai lĕ ñu đom nư kơ Trung Quốc anai, đom nư kơ phương Tây anai. Prăk ñu chi phí. Prăk chi phí ñu mă ană tăng đóng thuế cao kơ ană ƀôn lu, kơ ană ƀôn sang, kơ ană ƀôn sang rin jai lĕ kăng dram kơnam lŏn ala abih, ană abih. Thâo jing. Anŭn mơ̆ hă anai lĕ ñu mĭn ñu lợi dụng kơ ană phương Tây. Sa ñu ƀu thâo cơ hội tơlơi lợi dụng ñu anai tui ta ƀuh lĕ. Chính ñu pô pơdjai kơ ñu pô mơ̆n. Tui kơ mơi ruă ruai lu blư̆. Mă tơngan Trung Quốc, còn đảng mất nước. Mă tơngan phương Tây, mất nước còn đảng. Anŭn tơlơi phương Tây pap ñu ƀiă wa. Mă tơngan Trung Quốc anŭn lĕ mất đảng, mất nước còn đảng. Yơh. Ƀôdah ñu mă tơngan hăng phương Tây, mất đảng lĕ còn nước. Anŭn dua ñu phải chọn. Dua ară lĕ anai. Yua anŭn mông anai hlâo abih mông laih ayŏng adơi plơi pla, mơi tơlơi čun tơ anŭn tơlơi ruă ruai, mơi hơ̆k mơak ƀing khăp lăng Jrai New Free, tơdah grăp hrơi mông ană ƀôn sang ta. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ruă ruai ka tŭm nŭm ôh, ƀing ih bình luận, laih dơ̆ng subscribe, brơi kah pha lu mơnuih thâo kơ Jrai New Free ruă ruai kơ tơlơi pơhing anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.